Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia di un caminata cu lo bay tuma lugar djadomingo awo, djadomingo 21 di juni, e Walk for Angels organisa pa e API, Sector Salubridad y Servicio. Nos invitadonan pa awe ta Aziza Aku y Jamlin Madeyak, kendenan lo bay combersa riba e caminata cu lo bay tuma lugar djadomingo awo. Nos ta haya un Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta combersando cu Aziza y Jamlin. Televidente, danki pa keda hunto ku nos asunto ku Aziza Ku i Jamlin Mateyak. Laga nos kuminsá, Aziza ku bo. Kon ta bayendo ku e kaminata? Bien, e ta bayendo bon. Nos a bende basta tickets i awe den klas nos a kuminsá parti ken lo hasi kiko e dia di kaminata. Ki tareanan boso a repartí awe? Ongeveer ken lo para na e waterpostnan of ken lo kòrta fruta i ken lo duna anunsionan enzovoorts. Anunsionan na radio, televishon? No, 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 gewoon paso. Den momento ei? Si, dor di ku nos ta bai tin un tómbola pa gana premionan, anto ken lo bisa eseinan. Jamlin, kiko ta esun e mas fastioso pa organisá den e kaminata aki? E mas duro, laat mi pone así. Esun mas duro tabata e sponsor. E sponsor? Boso haya sponsor? Nos a haya sponsor y e ta hopi tambe pero nos a nos no tabatin hopi tempo pa haya pa traha mas carta of duna sponsor di biaha. Awo ken sponsor tambe mi mag sabia? Nos a haya sponsor di Maggie's, Rejuvenate Medispa, Buccaneer tambe y Fruteria Vergilio. Y tin otro mas, tin otro spa tambe, Spa del Sol mi ker sa. Ku bo sa haya, tambe bo sa haya pa, ku ta ku ta great, ta mucho bon. Komo ta komo ta wet e ambiente na skol? Laat mi kuminsá na skol. Tur mucha ta bai? Tur mucha mi ta full EP. Si, aha. Esei nos no sa, pero nos aparte tickets nan tambe. Si? Pero kon e ambiente ta mes den bosonan? Kon bo ta mir'é? Nos ta excited pa e dia yega, anto tambe pa e lo ta tras di lomba tambe. No, claro, claro. Pasobra una bes bo organisa algo bo ke wita, bo ke wita e final, bo ke wita e resultado. E tipo di eventonan aki, loke bo hinka den bo ta saka bek. Esei ta di mes. Un caminata no ta bira exitoso riba su mes. Bo mester hinka diferente kosnan aden, promocion, acerca cliente, kon bo ta reparti bo karchinan. Den e kas ki karchi bo sta bendiendo. Kuantu kosta un karchi Robert? Dies eldo no? Dies florin, si. Dies florin, so kiko nan ta haya ku dies florin ei? Dies florin nan ta haya awa ku fruta na e kaminata i tambe nan por partisipá pa e tómbola. Kiko ta e premio di e tómbola? Ah, tin diferente premio biaha aki? Si. Si. Si? Dinner for two. Dinner for two, spa, dus nos a haña un certificate nan tambe y ki mas nos a haña? Esun di Maggie's. Si, esun Maggie's perfume. Tambe. E premio nan ta bunita. Dus mi ta spera ku e reaccion bira enorme. E ta cuminsa, e ta pa djadomingo awor, corecto? Si. Cuanto ora ta cuminsa atrobe? Cinco ora e inscripcion ta. Cinco ora di atardi? Mainta. Cinco ora di mainta. Y nan. Seis or ta cuminsa cana di Fisherman's Hut pa Boca Catalina bira bin bek. Esei lo ta te ban di nuebe ora ongeveer. E ta dura di ongeveer te nuebe or. Bo ta calcula ta dura te ongeveer te ban di nuebe or. Con ta cu polis? Bo sa regla tur cos cu polis caba? Si. Nan ta bay yuda boso cu trafico? Si. Vooral den ora trempana bay atras nan mester pone hopi hopi bista loke ta pasando y pone así. Coordina e trabou mehor dicho nan pone asina aki. Kiko boso falta? Te ora ki nos ta nos tin un par di tickets ainda ku nos ke bende y ya e last touches nan ainda. Kiko kiko nos ta kuantu ticket boso tin bendi ongeveer bo ta kalkula? Ball ballpark figure. Kada studiante di nos klas a haña 25 tickets pa bende y nos ta 18 den klas, dus mas o menos. Doshe bos tin, doshe bos expect. Televidente laga nos bai pa un time out kortico asina ke nos bin bek nos ta kombersando ku mas ku Aziza y Jablin. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Aziza i Jamelin, ambos organisadónan di e kaminata ku ta tuma lugar djadumingu awo na kuminsando na Fisherman's Hut bai Boca Catalina bin bèk na Fisherman's Hut. Boso meta ta pa bai boso klas bai biaha. Puerto Rico mi no ta era? No, e plan ta Miami pa un buitenlandse excursie. Pero ya, nos lo mester organisa mas actividadnan y feinan nos lo wak unda nos lo por logra di bai. Ki actividadnan bos tin pensa? Nos no oficial ainda, pero nos tin pensa mene kisas ideanan pa un bingo of un rifa, un car wash. Bon. Si. Bon, tur ta bon. Tur ta desi algo, tur ta yuda, no? Tur yuda na e pot. Awor, kuantu bos mester yega? Kuantu hende, kuantu mucha ta den boso klas? 18. 18. Be ocho shen, be nuebe shen, ongeveer. Kuater mil. Basta plaka. Basta plaka. Basta plaka. Basta, pero hard werken pa ta yega. Traha, traha, traha. Esun ku traha ta logra. Kere mi, kere mi. Den e kaso kinan, expect mas ku doshi hende si. Eso mi ta bisa boso, expect mas ku doshi. Dus no bai ku doshi ticket, bai ku sinku shen ticket. Nan ta kumpra nan, nan ta kumpra nan, nan ta yuda boso. Tin hopi hende, wak, si mi mira tin 40.000 hende ta kanando ora aki na Aruba. Por ta mas. Boso mester di eigenlijk mil, no ta cree di boso hay mil. Ta 25%. Eén vierde di un pida chikitu di bolo boso mester pa logra a lo menos ubica tur hende direccion pa Miami, laga nos pone asina. Boso por. Y no ta cay vishelo tampoco, bo sa esey. Bo sa esey. Traha duro p'e. Kon ta para ku boso maestronan di skol, boso meneer ku jufrou di skol, nan ta para bos tras? Sí, nan ta, tin un par di nan a yuda nos ku bende un, kumpra un ticket. Bende tambe. Sí, tambe. Nos mentor mes tambe ta yuda. Sí, nan, pero nan ta di akuerdo ku e henter e idea di fundraising? Sí. Sí? Sí, ta algu, kada aña e derdejaarsnan ta bai un buitenlandse excursie, dus no ta algu nobo, e ta algu E tin ku sa añas pasa. kaba bai Sí. no? Awel, e merkado ta yendo. Sí. Pero e mer, semper ta ora hasi un kaminata? No, e ta No. depende di kada klas kiko Sí. nan ke hasi. Kiko nan hasi aña pasá? Na, bia pasá nan a hasi un kaminata tambe i tabatin un car wash na skol tambe. Esei su por unda nan a bai? Nan a bai awo, e derde Surinam. klas ta bai Surinam. Sí. Ah, en awor ke nan ta bai yendo? Sí. Ai bos ki tempu bos mester bai yendo? Otro aña? Otro aña. Otro aña. Ah, no, bos tin tempu awor ei. Sí. Bos tin sufisiente tempu pa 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 lanta e fondo, haya e fondo pa bo pa boso bai Miami. Boso gewoon keda ku e meta den boso kabes, bo ta bai logr'é. Mi no ta kere ta imposibel, tende? No ta imposibel. Ojalá boso haya mil hende djasabi, djadumingu wolo. Grote hap a bai di biaha di di boso budget. Mas spera. Pa, sí, no, no, es claro. I ta asina bo tin ku traha, den e direkshon bo tin ku bai wak. I boso tin poko bunita premio, poko bunita premio, mi ta kere hopi hende lo kere. Sigur, pasobra tin hopi mucha muhé yòn i mucha hòmbernan ku ta ku ta ku ta kanando, tende, hende grandi tambe, hopi hende grandi ta kanando tambe awendia. E kanamentu a bira algu pa salú. So nan ta wòrdu mas ku kurpa ke ku kondishon, salú. Salú ta hopi importante den esaki. Kuantu mucha bo tin bo tin na bo skol? Olo. Hopi. Mil? Mas o menos. Mil mucha? Si. Ey, bo por pensa. Doshi kaartje so bo saka? No, sinku shen eigenlijk, sorry, no so kalkula fout, si. Sinku shen kaartje bo tin. Bo ta bende nan. Bo ta bende, si bo ta move, bo ta bende nan sinku shen kaartje. Kere mi, si bo no bende sinku shen kaartje, pasobra something went wrong kaminda. E no ta, e no ta imposibel pa bende sinku shen kaartje. Ami, ami ta bisa bo, hasta mil mi ta, mi ta treve di bai. Kuantu hende bo ta kere bai e kaminata di Aruba bek? Hopi. Hopi. Okay. Riba 10.000. Nos esun di Do It Center, nos, nos klas a volunteer pa wak kon e kaminata pa e organisashon. Nos klas bai wak? Si. Great. Lo ta bon lo boso papia ku hendenan tambe kon nan, kiko nan a hasi pa hala sierto hopi hende. Nan, bon, bo por kompara banko, banko nan manera pa pa promove algo ta hopi mas grandi ku di bosonan. Pero pa bo sa kiko nan a hasi. Segun mi nan bai tur radio, mi sa si boso bai tur radio. Nos a bai Cool FM y mañana ta bai ta Juli Juli. Nos ta bai. Ok, si mi no ta Nancy a bai tur radio. Dus bo mester a prepara e parti PR ta hopi importante. Ora ora bo no tin e fondo necesario, volunteering, ken ken lo ke hacié, bo sa reparti e trabounan, laga nan bai hacié. Bo sa parti flyers tambe? Si. Si. Great, great, great. Televidente, djadomingo awo, dia 21 di juni, EPI Sector Salubridad y Servicio ta organisando un caminata, cuanto? Cinco kilometer ta no? Si. Cinco. Cinco kilometer pa dies hel bo por participa, tin poco premio basta bunita, as a matter of fact. E ta sali na Fisherman's Hut bai Boca Catalina. Bai Boca Catalina. Boca Catalina, bin bek. Cinco kilometer, djadomingo awo e ta cuminsa, cinco ora nan ta cuminsa tuma inscripcion di di nombernan pa seis or nan start. Mi kier a desea bos djakinan caba hopi exito, hopi suerte, pasobra cu esun cu traha ta bay dilanti. Kere mi. Hopi suerte. Thank you. Danki.